Махаббат тұрыстық емес, екеуміз бірталай алыстық, бұл жолы ұрысып Ұрысып емес. ойбай, нағыз алу керек қой. Шеш, давай тағы. Басқаша біз кеттік білемін, басқаша жолменен денес. Қаттырақ құрғылап жібердім, бұл жолы қолыммен емес. Ойбай, нағыз точно алу керек қой. Шеш, давай. Кеудеме кеудемен тайқын, ләззатқа берілдік келес. Ып-ыстық екенін байқадым, бұл жолы ернін емес. Қалайша көңілін сен таң қалдым, қылығын өзінен егеш. Пәктігін пәктігін аңғардың, бұл жолы сөзінен емес. Остановись, бейби, болды. Түрінде, дым эмоция жоқ түрінде. Е, шамал бір, немеді бір кайфпен шамал. Пәк қызым менің деп шамал. Бір эмоциямен, бір дауыс қосып айтсай. Мұрның ұзын болмай. Бас кеттік. Пәк қыз.